55 ҫул каялла Шупашкар хулин ҫулӗсем ҫине пӗрремӗш троллейбус тухнӑ. Унтанпа, паллах, троллейбус тытӑмӗнче чылай улшӑну пулнӑ. Ҫӗнӗ маршрутсем, ҫӗнӗ транспорт паянхи кун та хулара пурӑнакансемшӗн те, Шупашкар хӑнисемшӗн те тӗп транспорт пулса тӑрать. Кунсерен пин-пин пассажир. Пурин те кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ вырӑна ҫитмелле. Ҫавӑнпа та водительсен ӗҫӗ ирех пуҫланать. Хӑш чухне вара сӗм ҫӗрле ҫеҫ вӗҫленет. 28 ҫул каялла эпӗ кунта килтӗм, троллейбус управленине ӗҫе вырнаҫрӑм, ӗҫлеме пуҫларӑм. Малтанах йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. Кайран ӗҫне пӗлсен, опыт набирать тусан ҫӑмӑлрах пулчӗ ӗнтӗ. Ҫул ҫинче кулленех тӗрлӗ лару-тӑрӑва та ҫакланма пулать. Тимӗр урхамах ҫӗмрӗлсе ларкалани те, электроэнергие ӑнсӑртран чарса хуни те пулкаланӑ тет водитель. Анчах та Александр Дружинин техникӑпа тахҫанах пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Садовый микрорайонтан чукун ҫул вокзалне ҫӳрекен 10-мӗш маршрутпа халӑха турттарать вӑл. Халӗ ӗҫ ансатланнине палӑртать. Ҫӗнӗ троллейбус нумай ӗҫе пускӑча пуснипех пурнӑҫлать. Эп Садовый районӗнче уже 3 ҫул пурӑнап. Мана питӗ килӗшет, таса, тирпейлӗ. Транспорт енчен те пирӗн питӗ аван. 10-мӗш маршрут лайӑх ҫӳрет. Интервал тоже питӗ лайӑх. Ӗҫ вӑхӑтӗнче ӗҫе тухма, центра тухма питӗ аван. Электротранспорт меллӗ транспортсенчен пӗри. Хальхи троллейбуссем вара кӳмепе ҫӳрекен ҫынсене те ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.